Tejasā hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammati vuccare. Santi pakkhā avañcanā santi pakkhā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Suvaṇṇabhūmiṃ gatvāna mahiddhikā pisāce niddhaṃ nitvāna brahmasaraṃ atesayyuṃ. Ete sabbe yakkhā palāyantu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu no sadā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu dīghāyukā devatā. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jayaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jayaṃ tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jayaṃ tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jayaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jayaṃ tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jayaṃ tadā sahampagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito vimuḷho buddhasāsane arogo sukhito hotu saha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthavā vītaṃ sabbe pūrentu manorathā yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā mahākā rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā kāyasukhaṃ cittasukhaṃ arahantu yathārahaṃ. Iti pahānaṃ samantaṃ. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi Kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. ຕີฆ้องนะแม่ ตีฆ้องมันฮูอีกนะลูก มันดังเองนะแม่ ว่าแม่ก็อยาก ຕີฆ้องให้แด่โยมเอ้ย ก็เดี๋ยวว่านอนทำบุญนะ แม่นปาร์ตี้เฮาก็บ่มี แล้วล่ะตี้ ของพ่อวะ เสียงดังเสียงคือก้อง สนับ ศรัทธาลูกหลานญาติโยม พุทธภูมิในตะกังลูกสนับ เตรียมน้ำยา รับพรเด้อ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko บ่ได้เขียนสมบัติ bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me atimmittasakhā me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi, jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ ຕູ້ເພິ່ນອາຍຸຈັກປີແລ້ວ? ຮອດແລ້ວ 70 ປາຍ 82. ເອີ ຕົວດີຫັ້ນນະ ຕູ້ຈອນ ຕູ້ສີວອນ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ລຳເພິ່ນກໍຕ້ອງຂໍໂທດພີ່ນ້ອງເນາະ ຂໍໂທດສະຖາຍາດພີ່ນ້ອງມາໃນງານແຈກເຂົ້າໃນທານຄູກຳພາສີສາດເນາະ ຄູບາອາຈານເພິ່ນສືບທົອດມົງຄົນໄປຈົບພິທີເລີຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ໃສ່ບາດຖວາຍທານເນາະ. ເສື້ອຄົມບໍ່ຕ້ອງແກ່ໂຕເດີ ເສື້ອຄົມພະກໍເສຍຊາກເສຍຊາຍ ເສື້ອຄົມພະກໍເສຍຊາກເສຍມື ເດີ ເບິ່ງເນາະ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ເອົາຄຳຫຼ້າ ເອົາ ມື້ອື່ນມົນເບິດຕົວເນາະ. ແມ່ນລະ ແມ່ນລະ ມົນມາແມ່ ແມ່ຂາວແດ່. ນັ່ງໂຕະ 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 ເອົາສົມເດັດ ຮະ ເຊີນແມ່ຂາວມາເບິດ. ເອີ ນັ່ງໂຕະກໍໄດ້ ໃຫ້ແມ່ຂາວຢູ່ເນາະ. ເອີ ເຊີນແມ່ຂາວກັບເຊີນເສືອນ້ອຍ ເສືອ ເວົ້າກັບພະ ເພິ່ນບໍ່ເອີ້ນເຊີນ ເພິ່ນເອີ້ນມົນ. ເອີ ມົນ ເບິດທຸກຄົນເລີຍລະ. ເອີ ມົນເສືອ ເອີ ເອົາມົນກັບວ່າເສືອນ້ອຍ ມົນຕົວ.